مرحبا بكم في راديو كلمة. معنا اليوم سنهجة أكروف، لا باسيوناريا تاع الحراك، وحتى قبل طول عمرها كانت مناضلة في لعدة قضايا، منها القضية الفلسطينية مثلا ولا القضايا النسوية، وهي نقدر نقول عليها أنها من اليسار. اليوم راهي une figure incontournable في الحراك الباريسي. عندها يعني طاقة في خطاباتها وفي نضالاتها. شرفتنا اليوم وراح تكلمنا عن سيرتها الذاتية، نظرتها للحراك، ونعملوا معها un point d'actualité في الآخر. مرحبا بك سنهجة. مرحبا، ميرسي. سنهجة أخروف، مساء الخير. مساء الخير. نشكرك بزاف كي استضفتيني واستضفتي راديو كلمة، وخاصة حصة حراكيستا. وين خلقتي؟ احكي لنا. خلقت زدت في برج بوعراريج. D'ailleurs, pour moi c'est une fierté. Moi je revendique mon côté braïdjia, quoi. Braïdjia, l'mbarja, shawarbi, tout ça, ça fait vraiment... Mais vraiment je le dis, c'est important, sans tomber dans le régionalisme. Mais en tout cas في البورت كاينه خصوصيه البورت تاع برج بوعراريج، وممكن الحراك يعني c'est-à-dire il a démontré المليونيه كانت في برج بوعراريج très vite. Il y a quelque chose. علاش برج بوعراريج فيها quelque chose؟ برج نصهم قبايل ونصهم عرب. On n'a jamais vécu ça. On n'a jamais vécu. أنا مثلا بابا قبايلي وما عربية. Voilà. Donc كي تروحي لبلاصة من هي tout un problème تاع l'identité. إحنا ما عشناش. Et donc du coup, pour moi, c'est une identité en soi. Cette identité, pour moi, c'est ce que ça devrait être en Algérie, c'est-à-dire نستقبل بعضها كيما voilà. C'est ça mon identité. وين زدت donc في برج بوعراريج، قريت في برج بوعراريج، ومن بعد رحت لقسنطينة. Donc j'ai fait mes études à Constantine. وكثر من اللي بديت بديت النضال قبل في برج بوعراريج. بديت النضال déjà بديت النضال في الليسي. Je suis révoltée, je viens d'une famille de révolutionnaires, donc c'est dans le sang, quoi. Moi j'ai un frère, خويا مات عنده 19 سنة كي مات في الثورة، وبابا حكموه في 45 ans. 45 il était un des dirigeants du 8 mai 45 نتاع الجماعة نتاع برج بوعراريج اللي داروا le 8 mai 45 نمشيو في الصيف. Donc je tiens ça de ma famille, et donc très tôt j'étais révoltée, très tôt j'étais contre l'injustice, et l'injustice y compris familiale. J'ai jamais... C'est pour ça que je suis féministe. أنا féministe. أنا ما قريتش Simone de Beauvoir ou les suffragettes. أنا وليت féministe في دارنا. خويا يتشكر علينا، وحنا أنا نقرا مليح ونواسي مليح، لازم ندير شغل برا وفي الدار إتسيتيرا. أنا قبل ما نقرا سيمون دو بوفوار نيجي زالحي وين لي سوفراجيت، كنت نظل نعيط ولا هو قاعد وراقد وانا نخدم الشغل ونقرا برا إتسيتيرا. Et c'est comme ça que je me suis forgé mon identité féministe. C'est des choses qui te forgent politiquement quand tu fais attention et quand tu as l'instinct. Tu t'intéresses aux gens parce que كاينين في نفس العائله كاين كيما يقولوا ils tracent leur chemin، وكاين اللي انا je me suis arrêtée. J'ai les larmes aux yeux et je le dis, mais sans aucune... Il y a une copine au collège qui était la plus pauvre du collège, et وحاقرينها لي سيرفيونت. حنا شويه لا بورجوازي تاع البورد ايتترا ما يهضروش معانا. كنت نظن نتهاوش معاه في الكوليج مع لي سيرفيونت على جال ورا، باسكو كي عاد تزاوي ليا تاخذ الخبط تجي اكثر منا. دونك ça me révoltait. Juste pour te dire que cette révolte on ne l'est pas forcément avec, mais on se la forge tout au long de notre vie. سنهجة، وشنو هي التكوينة العائلية في بيتكم الأصلي؟ C'est une grande famille comme toutes les familles nombreuses. Moi je suis la dernière d'une fratrie de 10. Donc ما بين خويا الكبير وانا 30 سنة. J'ai des neveux plus âgés que moi. La famille classique, quoi. Donc une maman اللي ما قراتش. بابا c'était un intellectuel, un grand militant. زار طافة في العائلة تاعو باش يروح يقرا في الأزهر.
خذا الصوت الخباجي كيروح من مصر. Mais il a fait Zaytouna et son frère il a fait la Sorbonne. Donc j'ai mon oncle le frère de وهذا الشيء في الثلاثينات وفي الربعينات مش في الفين. انا خويا دار الثوره مثلا خويا ليني كان قرا في هنا في فرنسا قرا في غان. il était militant infallaniste. Donc وانا زدت بعد الثوره بعد الاستقلال carrément. Donc c'est une famille très j'ai tous mes frères ont participé à la guerre de libération. Donc celui Abdelhamid Akhrouf اللي مات عنده 19 سنه. خويا زهير كان يقري مي كوم كان يقري وبون نظيف وبوغوس اكسيتيرا. الكارطابل تاعو كان السلاح يديرو بوان 1 بوان بي السلاح للمجاهدين مثلا. تربيت انا واختي سورتو اختي اللي اكثر مني ب3 سنين اللي تربينا في نفس le même contexte quoi, mais entre mes frères aînés, mes sœurs aînées, il y a toute une génération. Comme des oncles et des tantes. Ah oui, complètement. Donc في الاخر وين عشتي في اي مدينه؟ حتى الباك في برج بعراريج ومن بعد عشت 5 سنين في قسنطينه. Et à Constantine, j'étais militante et c'est là où j'ai appris à militer. Donc j'ai adhéré الحزب اليسار l'extrême gauche. Et كان كيفاش اسمها الباكس ولا غير؟ Non, pas le Pax. Le Pax c'était trop mou pour moi. C'était en fait le Pax, j'ai pas été au Pax. Pourtant j'avais beaucoup d'amis au Pax, mais sur la question du code de la famille, j'ai trouvé que ils n'étaient pas francs du collier. L'abrogation radicale à l'école. J'étais pour l'abrogation du code de la famille. C'était à l'époque c'était le GCR, qui est devenu le PST par la suite. Donc, et qui était sur la question des femmes, comme je le disais tout à l'heure. Moi, j'ai pas été au militantisme pour des raisons sociales. Je venais d'un milieu aisé, donc c'est pas ça. Mais ma révolte était intérieure. Et donc voilà, je suis sur ma condition de femme qui a fait que je me radicalise. Ensuite, je suis partie à Alger. أنا كنت في قسنطينة كي ناضت في 5 أكتوبر في الجزائر. أنا كنت في قسنطينة. Pour moi, c'était le grand soir. هزيت باجاجي ورحت في 5 أكتوبر في الليل في الكار. Et j'étais le 6 octobre du matin, je me rappelle très bien, à Alger. Et j'ai fait la manif du 10 octobre, qui a été à Bab el-Oued, où on nous a tirés. Et c'était des adversaires qui sont devenus des grands adversaires politiques, deux barbus, qui m'ont pris par les bras et qui m'ont sauvé des balles, parce qu'il y avait des balles réelles le 10 octobre 88. Voilà, donc... et je suis restée sur Alger, parce que Alger, c'est une ville... J'ai commencé à enseigner, j'ai fait du journalisme pour la chaîne 3. Après le 89, donc il y a la libération des journaux, la multiplication des journaux. Je suis rentrée dans le journal L'Opinion et j'ai travaillé quelques temps avant de quitter l'Algérie. J'ai travaillé dans un collège à Al-Harrach, ça s'appelle PLM. PLM, c'est quartier Al-Fouqara. Le collège était bloqué, quoi. Moi, je ne comprenais pas comment des femmes faisaient grève alors qu'ils demandaient la retraite anticipée pour les femmes, et les profs de français faisaient grève alors qu'ils demandaient pour enlever le français. Le français. Et on fait une assemblée générale. Il y avait le dirigeant, Talvis, machin, il était ancien, il y a juste, je venais de rentrer. قلت له ما نديروش لا غريف راح يطبق الكاي. قلت له لا نفوتيو. هيا نفوتيو. قلت له non ما نفوتيوش نفوتيو bulletin secret. Parce que الناس تخاف. Bulletin secret, habisna la grève. Le premier collège, un des premiers collèges qui a arrêté la grève du fils. J'étais quelque part derrière et on a arrêté la grève. J'ai envie de dire, le Mzia, c'était en 89. Parce que je pense qu'en 92, on m'aurait coupé la tête. Honnêtement. Et je le dis, à un moment donné, on a basculé dans la violence. سنهاجة عكروف كيفاش احتاجتي لفرنسا؟ Je suis venue en France, pas un choix, vraiment, c'est pas du tout un choix. J'avais vraiment pas envie de venir, quoi. J'avais pas envie de venir en France. Moi, j'étais mariée, mon mari était beurre. Il est né ici, grandi ici, fait ses études ici, et on s'est connus à la fac en Algérie. Le jour où j'ai pris l'avion pour venir,
tellement كنت نبكي tellement نبكي داروني في بروميير كلاس جو با هذوك بيزنس فوالا قبايل هكذا يسمي في القهوه دوسا قال لي مش بيت الناس كلنا لله وإنا راجعون تيترا حسبتو مات لي كاش واحد وانا نحكي له وانا عطيني برك هذاك غير نهضر برك قلت له نو مانيش باغيه نروح و فوالا قال لي ميتي دعاتك امك بالخير راكي رايحه. J'ai mis beaucoup de temps à accepter. Premier jour, je me rappelle très bien, mais alors là, le lendemain, on a le marché, on a acheté les poivrons, باش ندير حنا الشليطه عندنا سي ساكري في يبرطبوا على ريج فلفل يدخل الشليطه حتى يخرج دونك سي ça dure 3-4 mois, c'est 3-4 mois الشليطه. Et puis évidemment les produits de luxe qu'on peut pas se permettre en Algérie, le kibda. هذيك الفلفل ولا ما فريمون والكبده اللي كانت قد هكذا ولات هكذا كسلت كريا في الكوزينه ونبكي هذه ليك وهذه لي جو بلوراي بور un oui pour un non dès que ça n'allait pas il faisait gris je pleurais quoi et j'ai mis du temps à m'adapter en France hein. J'ai mis beaucoup de temps et je suis jamais restée plus de 6 mois en France sans repartir en Algérie. Et donc في فرنسا كي وصلتي الخدمه comment ça s'est passé? J'ai fait une maîtrise en sciences de l'éducation donc voilà j'ai travaillé avec Bernard Charlot quoi. J'ai eu la chance de travailler avec Bernard Charlot. J'ai appris beaucoup et ça m'a ouvert l'esprit parce que c'est pas la même façon d'enseigner. Ça c'était ma grande bonne surprise de la France. Et après, j'ai passé des concours de la fonction publique. Voilà. Donc, et maintenant, je travaille au ministère de la Justice. Je travaille en insertion avec les jeunes qui sont exclus. Non. Parce que le militantisme, tu as connu le tome 1 en Algérie. Le militantisme fait le Hirak, mais peut-être en plus du Hirak, peut-être qu'il y a d'autres formes de militantisme en France, non? Moi, j'ai pas arrêté de militer. D'abord, quand je suis arrivée en 93, très vite, j'ai monté avec d'autres copines l'association Pluriel Algérie. Donc, on avait aidé beaucoup de femmes qui ont quitté, à se loger, à trouver du travail. Et ça a été. Alors qu'il y en a qui ont fait le misérieux là au début. Hein. Franchement, j'ai galéré parce que entre-temps, je me suis séparée de mon mari. Donc du coup, j'étais dans la galère quoi. Donc quand on est militant, ça aussi, c'est une force. Le réseau, la solidarité, c'est ça aussi la force de la militance, c'est la solidarité. Quand on a des valeurs, on les partage et ça m'a sauvé. سنهاجة في رأيك الحراك repris هنا في فرنسا وفي الجزائر surtout؟ الحراك جا يحبس على كلنا ننظن بلي الحراك جا يحبس حبس في الجزائر خويا تقولي داروا لنا عندهم الزهر نهار ناضت الدنيا طرطقت في الامريكان اللي توين تاورز نهار ناضوا بداو ينوضوا الجسمو طرطقت في ليبيا منين تنوض حاجه تجيب طاغيه ما نعرف لا يكتبوا عندهم حرز صحيح في عند ما نعرف الافارقه او امريكا اللاتينيه مي سي فري سي اون رياليتي نهار جابوا تفليقه البترول طلع صبت المطر طردوا les Twin Towers c'est-à-dire tout est en leur faveur وهذا الخطرات واش خاصك العريان خاتم الصبعي واش خاصنا من لا ريبريسيون ديال الكورونا يبقى فوالا انا وحده شخصيا انا نقول لك في الحقيقه في البدايه نتاع كي بدا الكورونا جيتي با بور كون ريفرين جيتي بور كون اريت الحراك خاطر ماشي لعبه ماشي تكمبيز تاع الام برياليه الصهيونيه اللي خرجت بالك انا ما ندخلش في التفاصيل كيفاش جا الفيروس باسكو موا جو بونس كو il existe المهم راهو هنا والناس تموت ماشي كي رانا في فرنسا كاين سبيطارات من كاين بن عمي سيتي ما عندك طير الكدانه حنا تموت في الجزائر ماكش تبون ما تروحش تداوي في الالمان ولا الاخر هذاك يروح يداوي في لاسويس دونك شكون الزوالي يموت et c'est pour cette raison là que personnellement j'étais pour qu'on arrête المشكل اليوم سي المارشيات معمرين العروسات نديروا بكلونديستان مي معمر العروسات انايا ما نقولش شكون اللي تزوج ثاني يروح يحكمهم كاين العروسات بزاف الموتى الناس الكل تروح للموتى يعني جات غير في الحراك اللي نديروا فيه الكونفينمون لا اللهم نديروا الحراك الناس تكون واعيه
باسكو elle va porter الاخر وتالي في الموت وفي العروسات الناس في العروسات عرايا وفي الموت الناس اللي ايميو دونك ما يديروش الاخر مي في الحراك الناس تغطي روحها دونك moi je suis aujourd'hui pour la reprise du حراك. Sanhaja, le hirak parisien, pourquoi on en fait tout un flanc? Pourquoi c'est si important? Quel est son rôle? Moi je pense الحراك parisien علاش الحراك باريزيان حتى وإن أنايا موافقة مع الفكرة اللي تقول الأولوية للداخل على الخارج، يعني هذه حبينا ولا كرهنا. الناس اللي في الداخل اللي راهي تاخذ العصي، الناس اللي في الداخل اللي تدخل في الحباس، الناس حنا رانا لاباس علينا نخرجوا نهار الحد ونروحوا لديارنا، هذا ما كان او بيغ يقطعوا علينا الجزائر سكي غراف بسيكولوجيكمون، مي في الجزائر الناس تعاني و سادير الريسك لور في سي با لا ميم شوز. دونك سي بور سا كو انا سي كلير لي شوز سو باس اون الجيري سي با. علاش باريس سي امبورطون؟ باسكو نهار في وقت الثوره ميم سي سي با لا كومباريزون ني با لا ميم، في وقت الثوره الجزائر كانت فرنسا وفرنسا كانت الجزائر، دونك مي نومبيش يا اون هيستوار في الهجرة نتاع الجزائر مع الهجرة. الأغلبية نتاع الناس عندهم واحد في العائلة تاعو اللي راهو عايش في الهجرة. لا دوزيام شوز سي كي ياخذوا العصي وموا حنا هنا نقولوا بلي راهم خذوا العصي ولا يقتلوهم دوك كل يديروا حبة واحد ما يسمع بهم، وموا نسمعوا الناس بلي راه واحد جان حكموا في الحبس وفيولاوه. لو كان ما نقولوهاش حنا في فرنسا تسمع بها الامريكان، يسمعوا بها في فلسطين، يسمعوا بها في تونس. خالد رامي كي هضرنا عليه العالم كل خرج دار سي امبورطون باش هادو الناس اللي راهم يديروا لي زاكور مع الجزائر كوم كوا ديمقراطيين ونحاو الاسلاميين ودونك الديمقراطيه نقول لهم بلي راهم مش ديمقراطيين، راهم يذبحوا ويفيوليو في الحباس. Ça c'est important, c'est un message qu'on doit transmettre. Et troisième élément, je pense qu'on va passer à une étape supérieure où لازم نجوزوا عليها نديروا نضغطوا على فرنسا هنا، باسكو حنا عندنا دوبل ناسيوناليتي اللي كاين عند بزاف اللي عندهم دوبل ناسيوناليتي. يا خويا تعاون واسمو انا ما نفوطيش عليك، نديروا عليهم نتايا دير تو سالو تبون واش دار، اما انا نقول عليك نتايا باللي راك ديكتاتوري. on a notre rôle et je maintiens encore الأولوية للداخل على الخارج. ça c'est important. دونك سنهاجة à t'écouter كي نسمع لك نقول باللي راكي انكلوزيف، باللي تقدري تخدمي مع كل أطياف الحراك، تقدري تتعاملي مع كل أطياف الحراك. Moi, mais c'est évident. Mais si, je suis condamnée. Mais si, je peux. Oh, mais il y en a qui pensent qu'ils peuvent faire sans ça. Non, je crois pas. Je ne crois pas. Parce que face à ce pouvoir, كل التيارات نتاع الأوبوزيسيون لازم تتوحد. أنا باش نقولها بكل صراحة، باسكو ديك تويانك ديزي يقول لك راكي مع الإسلاميين. أنا ضد المشروع الإسلامي، ضد يعني مباشرة. أنا مع إلغاء قانون الأسرة. يعني بطريقة ما، لكن أنا على بالي باللي اليوم الإسلامي باللي اليوم نحاسبوا نقولوا باللي ما تهضرنيش اليوم على الديمقراطية غدوة الدور عليا. لا اليوم نخرجوا هذه الحكومة ونقنعوا الشعب أخويا. إلا هادو الإسلاميين رانا خايفين منهم، سيك حنا ما عندناش ثقة في روحنا، الديسكور تاعنا راه ما يقنعش، لازم نبدلوه، لازم نحضروا بطريقة أخرى، لازم نقولوا للناس راكم درتوا التجربة مع الإسلاميين. أنايا مثلا نناضل باش نفرق السياسة على الدين، أنا نناضل نحاول نقنع الناس ماشي بالقزول، ماشي بالارمي. Je n'ai jamais cru à la démocratie sous les chars. Je n'ai jamais cru. La démocratie sous les chars طير تحل راسك يطيح نتا الاول وداروها. اللي ساندوا العسكر داروا عليهم اخي كيلكو طون ابخي. دونك ما نقدروش نعاودوا نديروا التجربه، نحاولوا نديروا تجربه اخرى. ويا هادو ميم لي جون مثلا اللي يقول لك ليبرال، انا مانيش ليبراليه، انا جو سوي بور لو مانتيان دو ليتا، سيتادير الناس تقرا، الناس عندها الحق باش تروح للسبيطارات، ماشي غير ماشي الموركانتي برك اللي عنده الحق باش يروح للسبيطار، ماشي غير الموركانتي، يعني يروحوا لي زيكول كاع بريفي. انا جو كو انايا ولاد خاوتي
يقراو في المدرسه العموميه اللي ما عندوش 80 مليون ما يقدرش يقرا في الجزائر. انا جو سوي بور كو ليتا سوا غارون. L'État soit garant, en tout cas pour l'éducation, pour l'hôpital, pour avoir un travail et un logement. Ça c'est clair. Ben, libéralisme, les rames démocratiques en termes démocratiques parce que c'est un terme. Demain je vais les combattre aussi parce que هما اللي عنده دراهم يروح يداوي اللي ما عندوش يقول لك. Voilà. Donc les adversaires ils sont nombreux, mais aujourd'hui on a intérêt à être tous ensemble باش نخرجوا العصابه هذه. كي نخرجوا العصابه نعطيو وقت باش ماشي من ما بين الشمس وضحاها نروحوا نديروا نعطيو. on va se donner 2 ans. On va se donner 2 ans, 3 ans de transition. نفهموا الناس ما يصير وكاينين الناس اللي يقدروا. Il y a des personnes ressources en qui on peut faire confiance qui peuvent être garants. Et c'est comme ça que ce n'est que comme ça. Sinon, أنا شفناهم دخلوهم للحبس من الباب الصغيرة خرجوهم من الباب الكبيرة. هادو c'est qui en qui on peut avoir confiance par exemple? Moi je sais pas, il y a des gens, je sais pas, moi je peux parler du bled où je suis, il y a des syndicalistes que je connais. Il y a des syndicalistes معروفين عندهم تاريخ نقابي ونظاف وماشي. مثلا في الجمعيات مثلا كاينين les associations des jeunes, les associations des chômeurs, il y a des associations هما اللي يختاروا في الكارطي مثلا. انا شو با بور لو كول دو لا بيرسوناليتي خرج هكذا ما نسمي حتى واحد بور نعطيك مي نعطيو الوقت لبعضنا. يا خويا في باب الوادي يعرفوا بعضهم يخرجوا لنا واحد، في ورقله يعرفوا بعضهم يخرجوا لنا واحد، في تيزي وزو يعرفوا بعضهم يخرجوا ونديروا لين كوميسيون. كي سمعت قبيله هضرتي على العسكر j'ai presque eu le sentiment que tu étais antimilitariste. C'est le cas ou pas? Ah oui, non, je suis antimilitariste, mais je suis anti-militaire في الجزائر. Je suis anti-militariste. Moi je trouve que l'argent qui part, مثلا هنا في فرنسا يهفونا وراهي لا كريز سي دي مليار qui part dans l'armement. وما بالك في دولة تعسفية ديكتاتورية عسكرية. Donc ça c'est pas possible. عندك دياغنوستيك بخصوص الحراك السنة الأولى والثانية؟ السنة الأولى كان حراك المليونية ولا الملايينية ماشي غير مليونية. الناس خرجت إتسيتيرا جو كونيسي با. تروحي في الجزائر. أنا في الجزائر سيريوزمون مش بدي با في نهار الجمعة في الجزائر jamais je me suis sentie à l'aise depuis que les manifs تاع الحراك تاع العام الثاني سي الكونفينمون. on n'a pas vécu مارس بدا الكونفينمون. وشنو هو الناس بدات تعرف بعضها باسكو لي ريونيون بار لو زوم سي با. انا جو سوي با je ne crois pas à la révolution تاع les zooms les startups هذوك نتاع الحراك. انا ما نامنش mais n'empêche que ça a eu un côté positif qu'on le veuille ou pas. الناس من ورقه تهضر مع الناس في الكندا تهضر مع الناس في سوغارات اي دونك الناس تعلموا تعرفوا بعضها نعرفوا كيفاش يفكر فلان الاخر ما يهفناش فوالا. دونك دركا باش يجوا يكتبوا لنا لازر في السماء ويقولوا حاجه ما تعقبش باسكو il y a beaucoup de choses qui ont été bien installées. Et grâce à la deuxième année, les gens ont pris le temps de se connaître, de se faire confiance, et puis on s'est adapté. Et puis on s'est adapté. الحراك الأول كانت الناس تخرج فرحة زهوة كما يقولوا. Mais la force du حراك الثاني مازال الناس تخرج مازال الناس تناضل. Et pourtant on est confinés. Pourtant ils sont emprisonnés. Pourtant ils sont torturés. Pour moi il est encore plus fort le Harak 2 que le Harak 1 parce que ça a été une force. ماشي غير خرجوا الناس لا ريفولت خرجوا اكدوا باللي انه ما يخافوش وما يوليش. الناس داوهم الحباس الناس عذبوهم الناس يخافوا يخرجوهم من الخدمه et pourtant ils sont restés sur le terrain. Je trouve très touchant que tu dises que le 2 a été encore plus fort que le premier. C'est incroyable et ça m'a fait penser que c'était peut-être le manque. Peut-être que le premier a été tellement beau que le deuxième a été fort par le manque de هذيك الخشوع تاع السنة الأولى. Le deuxième pour moi il est fort parce que il faut avoir des convictions. أنا قلت صحاب ستون سميث جاو قدموا لورا كلاو يا أخي. Donc غربل صحاب ستون سميث comme je l'ai dit tout à l'heure ils sont à côté. Ceux qui pensaient que ça va c'est trop long راحوا منين. شكون اللي قاعد في الحراك الثاني؟
ceux qui ont des convictions. Et c'est avec ceux-là qu'on va faire la révolution. C'est avec ceux-là qu'on va faire la nouvelle Algérie. عندك ما تقولي ما تتمناي بالنسبة للحراك السنة الثالثة؟ C'est important de reprendre المسيرات. علاش c'est important? Bien sûr لازم الناس تفهم باللي سي غراف. هذا الكورونا هذا راه مش فيلم هند ولا راهو مرض والناس دخلت للسبيطار وماتت. دونك لازم تكون لي ديستانسياسيون لي ماسك ايتترا. سي تري امبورطون. مي سي امبورطون نخرجوا علاش؟ على خاطر ما عندناش حنا السلاح تاع لارمي، ما عندناش دراهم تاع السعوديه ولا تاع الامريكان ولا تاع فرنسا. واش عندنا رجلينا يخرجوا برا. سي سا نوتر فورس. الناس ما كانتش عندها تجربه، الناس ما كانتش تعرف بعضها. مي اليوم مليونيه في البرة والناس تعرف بعضها وكاين امكانيات باش نديروا ان gouvernement de transition. C'est possible. Le 19 février, le 22 février 2019, ce n'était pas possible. Aujourd'hui, c'est possible. Mais c'est possible إذا كانت المليونية برا. إذا كان ضغط على بالهم باللي الحكومة ما يقدروش يديروا فلان وفلان في الحبس على خاطر كاين ملايين تاع الناس في برا. D'où l'importance de le messéret pour qu'elle reprenne. Mon souhait, c'est que le départ du pouvoir, évidemment, est d'un gouvernement transitoire qui prépare avec une constituante. Tout ça, après, c'est الناس اللي ما كانش une recette واحد يجي من دارو ولا صحاب انترنت اللي يقولوا للناس كيفاش. انا ما نامنش بها. الارضيه سي لو تيران كي va décider. سي الناس الممثل تاع باب الواد، الممثل تاع ورقله، الممثل c'est eux qui vont décider qu'est-ce qu'on va faire de l'avenir de l'Algérie. صنهاجة، انت تعرفي مليح ارض الواقع هنايا في فرنسا وفي الجزائر. Pour les collectifs ou les associations, etc., ça a beaucoup fluctué, ça a beaucoup bougé. Est-ce que tu peux تقدر تقولي لنا شويه هكذا دير لنا نيتا دي ليو رابيد؟ دابور كي جات في 2019 في فيفري 2019 faut savoir une chose. سي كانت صحراء سياسيا نهضروا. جا من 62 القمع كانت عندنا بتيت ريكرياسيون ما بين في اكتوبر 88 ومن بعد قفلوا عليها في افيك لاغي دو بروسيسوس الكتورال ومن بعد دخلت لا فيولونس ومن بعد ولات لبن عمي سيتسيتيرا. دونك اون بلوس كانوا دي ديريجون في لوبوزيسيون راحوا دخلوا يشطحوا يصفقوا البوتفليقه. جو بونس ا ما كوند امي خالده المسعودي مثلا. يا با كو ال يا دي زوم يا بن يونس يا كاين كثير يعني كاين والاسلاميين وهذوك كاين كثير اللي كانوا في دونك الشعب هذا ما كانش عنده ثقه في السياسه. il fallait ramer pour redonner envie aux gens de faire la politique. نهار جات 19 الناس تلمو تخدعوا وشكون اللي يعيط وشكون اللي يجيب وشكون. النهار الاول يا بوكو الناس ما خرجوش قال لهم الاسلاميين رايحين يديروا هنا ومن بعد ولا قال لك الديارس اللي راهو يعيط. من بعد الواقع لا رياليتي سوسيال خرجت الناس. نهضر مثلا على باري لا بروميير فوا بالضرب يهضروا هذا يجبدوه من الصباط وخربط القمجه وهذيك الدنيا متقاتله. on fait pas confiance. هذاك تخوين سياسه التخوين هذاك خوانجي هذاك ديارس هذاك هكا. الديارس يجوي صاي كان داخل في اللعب باش هذه وقتاش كان سا سي في ولا في l'organisation dès le début dans l'organisation il y avait beaucoup de bagarres. Et du coup après les gens commencent à se connaître. Après كاينين صحاب كيما نقولوا صحاب ستون سميث والله غير جات دوك راكونتي سي ليستوار تاع ستون سميث 88 نهار خرجنا في 88 moi je suis sorti. قال لك اللي راحوا صدموا على لي غالري الجيريان داو كل ستون سميث باسكو يافي لوزين تاع ستون سميث. لي جون الغدوه هذه قال لك اللي ما داش ستون سميث يستنى القره جديده. الوغ يافي صحاب ستون سميث اللي جاو كش ما طير لهم بلاصه كي شافوا ما كاينش يستناو القره جديده. دونك هذوك ما نهضروش عليهم. كاين الناس اللي ils ont été découragés parce que pour eux ما عندهمش الوعي السياسي. شهرين 6 شهور عام خلاص ils sont découragés.
Et il reste qui ceux vraiment qui croient. Je parle pas de ceux qui font le grand des manifestations. Je parle de ceux qui sont organisés dans les collectifs, etc. Donc, ceux qui vraiment croient que d'abord c'est difficile, c'est lent, et d'apprendre à accepter l'autre. Et bien aujourd'hui, c'est difficile. Je ne vais pas te dire que c'est tout rose. Il y a des bagarres, le refus d'accepter l'autre. اللي ما يصليش قال لك هذاك يصلي يا خويا خليه يصلي اللي يصلي قال لك الاخر ما يصليش خليه يدخل في قبره ويتعذب وربي انت تحاول تعذبه قبل الوقت. Et ça, il va falloir du temps. C'est une culture. مثلا كاين تيار اللي يقول لك هذوك اسلاميين الاسلاميين انا نعرف اسلام واحد دي جون معنا درك عندهم 22 سنه كيفاش تحوس دير له تاريخ الفيس هذا السيد عنده 22 سنه نهار حبس الفيس هو ما زادش دونك comment veux-tu lui faire porter la responsabilité du fils à ce jeune يا خويا ضرب على قرادك قول باللي احنا هكذا مي ماشي تقول ما لازمش يكزيستيو ونعاودوا من دارو جديد التسعينات وشكون اللي راح يربح. Donc tout ça pour revenir sur la place des organisations, eh ben il va falloir du temps. Mais on commence à la voir. D'abord la première des choses aujourd'hui, toutes les marches نديرهم مع بعض. هذه الناس الكل فهمتها. باللي ما كانش واحد يدير مارش مثلا من ريبوبليك الناسيون واحد يشرق واحد يغرب هذه فهمناها. الحراك في beaucoup de choses. On s'est connu, on serait pas connu sans le حراك. Le حراك il a fait beaucoup de choses. La torture, le viol en Algérie. من 62 كان تعذيب ou le viol. Grâce au حراك نقيش aujourd'hui il le dit publiquement. Il a donné du courage, le Hirak, aux gens, de dire les choses qu'on n'a pas pu le dire en 88, qu'on n'a pas pu dire en 63, parce que la torture, elle n'est pas récente. Et ça, ceux qui disent que le Hirak, c'est une perte de temps, ils n'ont rien compris à l'histoire de la révolution, ils n'ont rien compris à l'histoire de l'Algérie. Voilà, ils n'ont rien compris à l'histoire de la deuxième révolution. Alors, Sanhaja, لو كان نخيروك في شعار ولا وحده من الاهازيج والاناشيد تاع الحراك ما هي اللي تختاريها؟ Sans hésiter, il y en a avant l'arrêt de Navigui, Kartshifa, etc. Je trouve qu'il y a un génie populaire, c'est avec beaucoup d'humour. D'ailleurs, qui a été reconnu, الناس كل في المغرب وفي تونس والعرب اللي يفهموا العربية, la finesse تاع العربية. Trouver le génie populaire algérien extraordinaire. Moi, les amis tunisiens, vraiment, il y a eu des papiers sur l'humour algérien. Mais le slogan اللي نحبوه تبون مزور جابوه العسكر. وزيد دندنيها. تبون مزور جابوه العسكر ما كانش الشرعية الشعب تحرر هو اللي قرر دولة مدنية. J'adore ça. Sanhaja, tu as participé à l'élaboration d'un livre de photos du Hirak et tu nous fais une nouvelle surprise, c'est la sortie d'un livre. Et j'aimerais bien savoir de quoi il s'agit et voir sa première et quatrième de couvre. En fait, c'est... Voilà, je sais pas si on le voit. Très bien. Donc je lis Algérie, la seconde révolution. La seconde révolution, ça, on a hésité parce que la Hirak, on pense à une révolution, c'est Tahrir el-Jadri. Tahrir el-Jadri, ça veut dire que le pouvoir part, etc. C'est ça une révolution. Ce n'est pas le cas. Donc, mais n'empêche que le processus, la dynamique, elle est révolutionnaire. Et donc, la révolution, c'est un processus. C'est pas un temps
sur un temps A et B, quoi. Voilà, donc du coup, il est d'actualité puisque tous les Algériens, tous les Harakis ne sont pas en prison et qu'il n'y a pas le putsch militaire. Donc, ça, quelque chose réellement existe de révolutionnaire. D'où le titre, Alors, pourquoi ce livre? Alors, le livre, je l'ai fait avec un ami qui est le directeur du salon anticolonial. Patrick Farbias, qui est connu pour ses combats anticoloniaux, pour son soutien. Il est dans les comités Palestine, de soutien à la Palestine. Il est chez les Verts, c'était un militant des Verts. Mais il ne pouvait pas le faire sans quelqu'un qui connaisse très bien l'Algérie, qui connaisse le terrain algérien. Ce que nous avons voulu, c'est de garder une trace, en fait. Donc on a recueilli tous les appels, les déclarations des femmes, des chômeurs, des travailleurs, toutes les déclarations, notamment de l'année 2019. Malheureusement, le livre, ce qui est sorti en 2020, j'aurais voulu par exemple sortir sur les déclarations de Nida 22 ou bien le PAD, ou bien ce qui s'est passé par la suite. Mais malheureusement, on l'avait arrêté avant. Ça reste un document de travail, ça laisse une trace. On n'a pas beaucoup la culture en Algérie de laisser quelque chose d'écrit. On a fait octobre 88. Très peu de choses sont restées d'octobre 88. Très peu de choses sont restées d'octobre 88. سنهى عكروف واش قولك في هاد لا غراند ايموسيون، هاد الانفعال الجماعي نتاع الجزائريين كلهم بخصوص التعذيب في الجزائر وخاصة التعذيب الجنسي؟ التعذيب في الجزائر ماشي حاجه جديده من 62 كوا، ستادير 63 عذبوا الناس اللي كانت مش pour ne pas dire le courant berbériste, le courant du FFS. من بعد 63 جاو الستينات، اخر الستينات، ومن بعد في السبعينات الناس تاع اليسار تعذبت سو بومدين دايوغ سور لور كاماراد بومدين. ومن بعد جاو الثمانينات البويعلي وحتى لي بيربيريست. دايوغ à un moment donné les berbéristes ou الاخوان المسلمين à l'époque تاع les amis, ce qu'on appelait la bande d'Abou Ali, se retrouvaient dans les mêmes geôles. كانوا في حبس واحد. ودونك التعذيب ما كانش عنده لا جنسيه لا ريليجيون لا والو، ضد الحكومه نعذبوا. Alors ce qui في 88 ça a été un grand truc qui a été soulevé. Moi-même انا كنت شخصيا في الكوميتي contre la torture نتاع octobre 88 qui était présidé par Anwar Ben Malek, l'écrivain. Il y avait Nordin Saadi aussi qui était juriste, mais pas que. Donc déjà في هذاك الوقت كنا نددنا بالتعذيب، كل الناس ما كانوش يسمعوا به، يسمعوا الناس غير الناس خرجت ذراري خرجوا شايو دو غامان ايتترا، مي في الحقيقه كان التعذيب ديجا. Ensuite, ce qui fait la particularité, moi je pense, et c'est là où les acquis, باش الناس اللي تقولوا هذا الحراك الناس برك خرجت و soit ils ont été montés ودافعوهم etc. C'est pas vrai. والدليل على ذلك c'est la première fois في l'histoire نتاع الجزائر كإنسان يقول باللي il a été violé, c'est-à-dire il a nommé les choses, et qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que هذا الحراك il a donné une force aux gens plus que dans les années 60, plus que dans les années 80. Donc اليوم الناس grâce au حراك eh ben, il y aura plus ce qui s'est passé avant. الناس ما تسكتش، الناس ما تخافش، والناس فهمت باللي quand ils sont torturés ماشي هما اللي يحشموا، اللي عذبوهم اللي يحشموا. أنا je me rappelle في 88 les gens faisaient حتى المناضلين يديروا الفرق ما بين اللي يتعذبوا على الديمقراطيين والاخرين. اسلامي يتعذب يا خويا il faut qu'on soit comme un seul homme بيد واحده لازم نساندوه، باسكو اليوم الاسلامي يتعذب نسكتوا، الغدوه الديمقراطي يتعذب الاخرين يسكتوا، وشكون اللي راه رابح في لافير سي البوفوار. دونك لازم حوايج هذه مبادئ كيما نقولوا ثوابت. انايا ما عنديش بزاف ثوابت بصح هذه تكون ثوابت. l'Algérie ratifie toutes
توت لي كونفونسيون مي ما طبقش، طبق غير يتساعدها سي تو. والمشكل ثاني احنا عندنا اللي رانا عايشينه في الجزائر اليوم هو انه الجزائر الحكومه الجزائريه دارت لو جوندارم نتاع لافريك دو نور، تحبس لي ميغرون مثلا، دون لا غارونتي باش ما يعقبوش من الطريق تاعها، تحبس الاسلاميين، دونك عاطيه بزاف لي غارونتي. اي سي لا و اون فوا كو ماشي غير في الجزائر حقوق الانسان سا سمارشوند، حتى في الدول حقوق الانسان اللي مثل فرنسا، سيتادير انسان يتعذب في الجزائر يباس بيان ابري البترول و يباس بيان ابري لي زانتيري ايكونوميك كوا. اكيد. مستمعينا ومشاهدينا نشكركم بزاف لحضوركم هذه الحصة الجديدة من برنامج حراكيستا. موعدنا الأسبوع المقبل، وإلى ذلك الحين عندكم مفاجآت كثيرة في برنامج راديو كلمة، وكذلك على موقع راديو كلمة وعلى مواقع التواصل الاجتماعي لراديو كلمة. مع السلامة. شكرا.